Зудчо боьрша стаге салам дала мегий, цуьнан гергара велахь я вацахь? Салам далар суннат ду, деза ду, Ӏамал ю. Къуръан чохь Дала хӀун аьлла? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. Нагахь санна шайга цхьаммо лерам бехь, и санна лерам дуьхьал бе, хьайга «Ассаламу Ӏалайкум» аьллехь, «Ва Ӏалайкумуссалам». Я совдовла: «Ва Ӏалайкумуссалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу ва таӀала», хьайна луург тӀетухий соввала. Зудчунна, боьрша стагана цхьатера ду салам далар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла? ألا أدلكم على شيء, ас цхьа хӀума дийций шуна? لا تدخلوا الجنة, ялсамани чу гӀур дац шу, حتى تؤمنوا, ийман диллалц. ولا تؤمنوا, шу ийман кхочуш хир дац, حتى تحابوا, шу вовшийн дезалц. ألا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم. Аша дичахь шу ялсамане гӀон долу хӀума дийций ша шуна? Аша дичи, шу ялсамане, шу вовшийн дезан долу хӀума. Дезча бен ийман кхочуш ца хилча, ийман кхочуш хилча бен ялсамане ца хилча. Дийцахьа, я Расул. أفشوا السلام بينكم, шайна юкъахь «Ассаламу Ӏалайкум» даржаделаш. Ассаламу Ӏалайкум. Салам дӀадоладар суннат ду, амма жоп далар ваджиб ду, иджмаӀ ду цу тӀехь. Ӏелам массеран барт ду, перз ду иза. Саламан жоп далар перз ду. Амма бакъ ду, цу юкъара зударий дӀабоху, йоккха стаг елахь, цуьнга салам дала мега. ХӀунда аьлча цунах питана ца долу. Йоккха стаг я воккхачу стага жима зудчо делчий ца долу. Гергарчара шен хӀусамнене, йоӀе, дейиш елахь, ненийиш елахь, цаьрга салам далар суннат ду. Яло хьарам долуш, жима йолуш йолу зуда елахь, къаьсттина ца мега и салам дала. Цунах питана дер долу дела. Нагахь санна деллий-кх боьрша стаг жимачу зудчуьнга, цунна салам юхадала мегар дац аьлла, яьлларг имам Навави ву. Нагахь санна жима зудчо шега салам бахь, боьрша стаге цунна жоп ма ло аьлла. ХӀунда аьлча питана дала герга ду, и Ӏаврат ду бохург дац и къамел. Делахь салам хьал де доладелчахь, цу тӀера шайтӀа долу дела, зуда яло захало дуьйцуш хьо ца хилча, я дуьхьал шариӀат вопрос луш ца хилча, я базарахь хӀума юхкуш оьцуш ца хилча, я мах хоттуш ца хилча, хьаьжат олу цунах, цхьа а нужда йоцуша, просто так зударшка болтать дан ца магадо-кх шарӀо. Цхьа Ӏелам стаг гина вац, цунна просто так цаьрга болтать дан мега боху, нехан зударшка. ТӀаккха иштта хьал ду салам далар. Цундела жиманиг а зударий, жима зудех жима зуда, жима стагех жима стаг вовшийн саламаш ца делчхьана. ТӀаккха баккхий йоккха тоба зударий охьахиъна елахь, цаьрга салам дала мегаш ду. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Асма, Язидан йоӀ ю иза, шаьш зударий тоба охьахиъна йолуш, пайхамар шайна тӀехь волчу хенахь, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла, салам деллера шайга аьлла, сахьихь долуш хьадис ду. Иштта шаьш цхьа йоккха стаг йолуш долхара, рузба дӀадаьлча чӀогӀа хазахетар, самукъадалар бохург ду, эццехь цо и дӀо шайн бешара готтур тоьлла цхьа хӀума а яхьий, хурманий даар дой. Цхьа кхача кечбора, цунах даккхий дедора, оцу йоккхачу стаге салам лора шаьш аьлла, йоккха йолу дела. Иштта хьадис ду. Иштта пайхамар хьадис тӀе Делан дин тӀе а доьгӀна, оцу пайхамар хьадис шариӀат, Къуръан Делан дин ду, цу тӀера хьаоьцуш ду, цу чу доьрзуш ду дерг дин. ТӀаккха цуьнца догӀуш ду. Цундела Ӏелам наха оцу тӀе а доьгӀна, питана дер долуш, хаза йолуш жима зудчуьнга муххале саламаш дала а ца мегина, деллехь жоп ца далар тӀехь ду цунна.